Hello, phung kaham jotono haino haino lamsogo, tabuk bisi baji baji tabuk 5ta sukha. Current rijak, aboni bagwi no tini rok teisa andar gundar rok tongphio hwnkhe. Ang do tini sal bagwi tam khai tam khaiya, tabuk phungo tam rok mui songno jotono update ri tongo do. Naitoni norok chaya kwrwi video no. Ang tabuk wngkha miya horni mui muthung tongo do, nokno ang tabuk phunukgani do. Nogo miya horo eko tok bahan songmaya da bo. Eko tok bahan no muthung tongkha eko. Muthung bai khe akon bai khai manwi rok hunai, mai khe mungkha do tabuk. Hwnkhe tei tam mui song naigana, moro miya horni se muthung tongo tabuk phungo tam song naigana. So nok naitoni video no chaya kwrwi ang tabuk manwi hugrana, manwi hubai khe tamno chanani kisa naigana ta. Tini khatiya khe ari phano phui mano, khatiya khe ang borok thanaro saimaya kho do. Sal bai khe no ang video update ri tongo, naitoni norok video no paithak ja. Ang mui khamano guys, ang mui wngo. Eko ang kangrong rwgwi akono pai tongkha do, bono ang tamo khai song nokno phunukgano. Kangrong rwgwi moso kwthwi bo rwgwi rikha, ampore khe bema wngnai ta rinai, piyaj rinai, bono thok ri kisa mosdeng bara chanai jai eko. Nugano, wngkha nok nugano ang bahai khe khai do mosdeng, wngkha kangrong mosdeng baja. Oko dophung dophung no camera bwskango phai di, off se wngnai thang, poriskar wngya thang, kaham kaham. Hwnkhe do ang nokno tei kaisa kok sana muchungo, tamni hwnba do ani mane buini phone bo dam ni ya tei se ani mane video ni content rok hamya ta, haiphano no please support khaibai di mane. Tamni hwnba nokno ang miyani video o bo sajak tongo, ang baire rok ongkhor maya je ongkhor mokhe nokno phunugo. Bo mago mane cherai bo gwnang khe ba mago tongo, bo bai bo time rok rima tongo, hwnkhe ani tei kubuni kam rok bo tongo, nok rogo dega rogo ma thago hwnkhe ba buihai ba aswk gwnang jaya ba samung rok khaino ma cha ta, haiphano kisa misa somoi ma bai vlog rok khai naio ta. Yang yang ulo rok bai chole success wngno kosto khaimani khaimani, kosto khaima kwrwi khe bahai ulo success wngnai ba swkang bai se khaima kwrwi nwng bahai manai bahai hinwi no vlog rok cheng naima ta. Norok chajak khe ba please support khaibai di guys. Ang suna nokno koimung ang. Norok video no naidi tak thangwi do guys. Naitoni norok video no paithak jora. Ang suna nokno koimung. Eko nok nugwi mano no kangrong mosdeng teng paikha. Hwnkhe miya horni kwchak mura bai tok bukung khe bahan khe sapulwi songjak, tabuk ang mai cha sinai guys. Eko are bukung tong kisa. Eko bahan bo kisa tong. So ang tabuk mai chagana kangrong mosdeng tei tok bukur bai bahan sapulwi songjak mura bai. Mai chagana, mai chai malai sinai. Eko guys, nokno phungo sai da ang tini samung tam khai tam khaiya nugano. Eko ang ready sedi wngwi tabuk boros thanai tongkha do, nokno ang update ri tongo, nok naitoni video no paithak jora. Bai phai tongkha bo lama o, ang tabuk doi tongo guys, a lama thang malai sinai do. Bai bai ani lama do alga alga haiphano ekta jaga mane prai 10-15 minute pore ekta jaga malai ta abono. Nok naitoni video no paithak jora ang tabuk thangana guys, naitoni do video no. Oh guys, ang tabuk ongkhorjak. Bai bo phai tongkha bo hwnkhe ba thang tongo. Satung tungmani se selo ongkhorna bo muchungya. Haiphano thana nang bwle. Kam khaiya khe bahai mai machalai ba. Ma ma ongkhoro. Ongkhorya khe bahai rang mani chwng hwnle. Saplai nok rok. Tong mangja. Su te sajam pare ma la sinai. Nobar kisa phaikha. Naitoni norok do. Ang chika chika he, nokno kaisa ang. O sana tongo tamni hwnmani chini khorokbo sok ses kaisa bung kwrwikha. Tiger wathar sibaikha hwnkhe tabuk khai tiger bo chini nogo ma tongliya, bono tab tonriliya. Eko. Bo tabuk khai o baji no thang tongo bo. Bong no tongo hwnkhe tabuk ano bwrwi phaimani nugwi buthar pati bukha. Jot mani sida aswk kaham kaham. Pura mokol si kiyok tongmani. Aswk naithok naithok mokol kiyok tongmani. Uff, tale ekta to thwikha, koba duita tongmani diba hwnkhe. O Chintu bo kwrwikha, Minki khe biyang kwma kha chapmaliya. Chintu khe kwrwikha, Chintu no miya wathar sikha hwnkhe. Ta bwsakha chabaikha, chabaikha. Bwsano khe ta chai paikha, paikha, buma, buma se jora thabaikha. Sida jol suka de, takhuk nok ma tongliya, chini nong jol jaka kano bo takhuk nok narwkliya. Hwnkhe bo takhuk tongliya ta. O tabuk khe chwng yang jomna phaijak phailaijak. Iko ani swkang swkang bike khe dojak, iko satwi bakung bai. Thang tongo tabuk. Satwng satwng yang khe bai, o bai songno kisa habai kuai chai phikha hwnkhe bukhuk chakjak. Tak thangna tong satwng prama o. Rang ajio rang. O satung pra ma o bo. Aro thangkha sogwi khe phunukgo nokno. Nadi guys, bo naithok mani kuphur kuphur pura ma rwjak. Nadi mwchari pura takul wngjak. Nabo thwnglaima jai kwrwi tong. Ne suka. Lama busu bolong bolong. Yang kuno nukla kaham se nukla. Khali jabra babra bolong ma nuksa nari. Hachu bokhorok phai se phai tong ba. Tabuk yang lai hwnkha twima rok malai nokno phunukgano. Ban twi kwkhwrang tongkha asta. Muitu bolong loti se bangsukgano. Yang khai ko aur. Ani musuk rok satongo phikung ramprai tongkha. Nadi, tamano. Oh. Bo yago top tongo. Bo lama mangsi him tongo guys, tak phone se para malai ko chalmani chalmani. Sai silap koi kho. Ee, koi ko bridge ni hoya jata wa bridge ni bani thana ano. Koloma buma hono nai lap kori khamo, pilom tobai kha. Ko bridge basu gana ma sabin de musukno. Oh, mo bridge khub naithogo phiya. Iko chini nok tola lema mo iko. Iko ya. O ta thukao. Nadi. Hwnkhe jomdar para sopaijak chwng. O sarik salsa se mani watwi phainai yakhai. Iko yang bo. O yoro te para tong nadi. Mo pura hachuk sopai tong ta hachuk tola bo chwng. Oi aingo nang bong nog iko. Nuhuya nuhuma khai aing tin thangnai te bo. Paithak hwnkha aingon ta. Bo moro bono borsi ma baikha. Eko tabuk chwng o para sokpaikha, eko mokhe school. Tuition nogo phaijak chwng tabuk. Eko chwng tabuk khai thangsinai nogo salbo thangkha ba. Hapai di mas. Ko chwng tabuk nogo kiphilai tong. Ya para kota nai. Chwng tabuk khe eko phungo jeng hwnmani hwnkhe sarigo meeting bo sokpaikha. Meeting siting bai tabuk khe eko nogo kiphilai tongo toi mokhai. Ik mo toi do hwnkhe bachwi tongo eko swkang swkang nanukha noklogo himjak ta. Hwnkhe bo chwng khoroksa char jona phailai tong ta. Ko guys, tabuk na nok rok, nok sokpaiya akhone ri rok change khai paiya leng sukha tini sapungni tabuk kisa rest khaigana. Hinani koi bwsa sukha tini salbai khe pura. Iro bati kwlai khe thopsa. Tongkha sukha sate rest wngna bati khe tiya phaithaka. Tini khe aise satung tomo naidi. Ko ang twi lota langkha akhone ali phuigana tini khe sini. Ali phuina obostha nokno phunukgano do bahai o ali ni obostha. Mago khe rwktharwi bini bamjak tongkha. Toliya hai phano. Satung ba tini khe phunai khe pura sal chak chak do. Bini thang sal eko. Phunai khe sal chak chak khe kai phikha tini khe. Tabuk thanggana. Je horo watwi phaio, phaio pura se khata twi kobolong hai kwlang hamai khe ko. Watwi bo rinai rwjak je hom kwrwi rimani he. Ei nani satung bwrwi khe kai phikha sal chak chak. Mwnai khe sikang sikang bwkha khamlai dra thangjak aya. O ma. Satung dagino kai phikha. Joto pura hatung hatung twi thangkha ta khai ko. Abo watwi bo je riu hindi mani riu hindi mani. Side lap kwrwi khe bwswk khe phaikha. Bwswk hatung tola o potwi gana twi thangwi kha kom dang kha he. Borok khe baijak glak kha tei borjak glak kha saimanya ta. Ek chas phano bai tinjak hwnkha. Yakha takha pura twi tongwi kha ta pura. Sal naithok khe kai phikha. Chini ali pura sara duniya. Eko yang kha ang phaima lama, komchaliya lama bai. Eko gari lai tong da, main road o chini yang ni. Eko mwnai baba khai phui tongo. Mokhe buini wngna mo se chini eko chwng aphuru sarmani. Mo purobi, imo purobi. Guys, jeng tei ali phui phikha, tabuk nogo thanggana. Eko, bus hwnkhe philai tongo ta phano. Ang khe mai chai gana, tei sajwk pore khe bo phaidi sai kok ta. Ang nogo thanggana. Iko nog nugwi mano mai boma sama ba lengmani ba goya muthungya chaimaya hinwi mokhe diboni mui iko. Tok bahan songnai iko thok kari tungkha thwino thok khichon dikha ta. Mane kari tungjak thok khichonjak mokhe tamo mui song nokno phunukgani do nok nai tongdi. Iko berma bwtwi mungsa tongo. Iko muiphre bokong rok chini o besi bak bo buthuijak ek baja amtwi mangno iko mokhe muiphre bokong rok beleso rok phantok rok sapulok kangal rok sapulok bwtwi khaijak hwnkhe tei tok bahan malwng mungsa hwnkhe diboni haba kai phikai thokya diba guys na mai chasinai tabuk khai topa topa khe iko mui bo interest wng tongkha nadi colour naithok tongkha tei de. Dalo ba mwtwi mwtwi ba tok bahan no bai ko piyaj somma jiri kha ta iko. Hwnkhe mung kisa half percent wngwi fry wngkha thuta. Ampore khai tok bahan bai alu no rinai. O mon pore mosla se bwle piyaj baja pore mosla. Iko mosla ri rikha tamni hwnkhe do mosla dana hanani kathi da ramnani hwnkhe ba camera khlai maliya hwnkhe iko hoko duphung duphung tongkha. Iko ampore khe mosla fry ampore khe tok bahan bai alu no ri ri sinai ta. Iko dalo bo pura muntui muntui muna bo wngkha hwnkhe muna dokhon tei muna nogo ang karina mane karina nogo hwnkhe ruson togwi rikha hwnkhe iko teibo motom ya diba. Ruson toka khono koloi rikha hwnkhe kholop ridi kholop rikha hwnkhe bahai busu motom phai ba chini kam tei mang chao. Chwng mane dalo bwtwi wngkha piyaj rok rijaya tamso iko. O sikamo bo tongo kainwi kaitham lemani iko. Lemani sikamo muiphai bwtwi hwnkhe tao ruson kari nogo ruson di rikha hwnkhe bahai motom motom wngya diba. Wngkha bai khe akon bai khe ang bono kol bai khe akon bai khe iko ruson bai khe kholop ri sinai iko tabuk khai. Mo bo fry tongo. Iko tok bahan bo riwi rigra kha nokno ang rima phunuk maliya do. Tamni hinma ba mane o tok bahan pati rok romnani hwnkhe phone rok romnani kathi rok romnani thong hwnkhe bari phunuk maliya ta. Nok ani background khai tongo no obchini nokni fan kaisa bo bwswk sobdo wng fan dikhe hwnkhe abo koro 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 sing tongo sobdo wng behal khe. Abo jokhon tei wngkha hwnkhe mane phataro bui kok sabo khwna hoya. Iko nani tok bahan iko khumjak kwchak kwchak wng tongya da mosla rok ribai khe akon bai khe ta bono ang kholop ri sinai ta mung khai nai chanai. Iko takha mui bwtwi riwi mui kuthuk takha bok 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 khai. Muna kaso kha tabuk mane tei srapsa aram pore bwtwi rok kisa khojak kha hwnkhe alu kisa kupur kupur hwnkhe bono kari sinai. Kari ma pore khai mai chanai. Kuthuk kuthuk thik chari tei srapsa karnai. Iko tabuk khe ani mui ready wngwi iko kari tonwi rikha mun paikha. Bwtwi mane do borok bo kwbang kha tini mwnai songbo tongo hwnkhe ba kamla rok bo tongo na se bwtwi phan riya iko chasinai takha mai.